السلام عليكم، اهلا وسهلا ومرحبا مرة اخرى في فيديو اخر من سلسلة ديال الفيديوهات اللي كنطروها في قناة كراسة.ma. هذه القناة اللي متخصصة في الدروس الموجهة ل les stagiaires ديال التكوين المهني بالاساس والطلبة اللي عندهم تخصص اقتصاد في la fac. الفيديو ديال اليوم ان شاء الله بحول الله هو تتمة على السلسلة ديال التمارين اللي كان سبقنا طرحناها بالنسبة لل module ديال gestion budgétaire et plus exactement donc في les prévisions de vente ولا ال budget de vente. Donc كنا déjà لونسينا une vidéo اللي من خلالها كنا شفنا ال corrigé ديال les questions du cours plus un cas pratique, donc le premier cas pratique. Maintenant, donc في هذه la vidéo هذه غادي نشوفوا ان شاء الله بحول الله جميع le corrigé ديال le deuxième cas pratique. Donc, un rappel de l'énoncé ديال le cas pratique, كنا قلنا بأن le directeur commercial désire prévoir le chiffre d'affaires des quatre prochains trimestres, M+1. Pour ce faire, on vous fournit l'évolution des ventes trimestrielles réalisées au cours des 3 dernières années. Donc, on a les données. Donc, on a des prévisions, d'accord, trimestrielles. Trimestre 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 حتى trimestre 12. Donc, على 3 سنين وعطاونا le chiffre d'affaires ديال كل trimestre. Donc, la première série des questions, donc, les questions. La première question, donc pour cette série de données, à votre avis, quelle est la méthode que devra-t-on utiliser? Est-ce la méthode de tendance linéaire ou la méthode de tendance exponentielle? La deuxième question qu'on a posée, donc en utilisant la méthode de tendance linéaire, déterminer l'équation de la droite pour prévoir le chiffre d'affaires prévisionnel selon la méthode des moindres carrés. Donc nous avons déjà lancé des vidéos à propos de cette méthode, donc la méthode des moindres carrés. إذا يعني ما كنتوش متمكنين مزيان, je vous conseille d'y revenir donc pour voir comment on a traité, comment on a répondu à l'ensemble des questions qui sont liées à cette méthode. Donc la troisième question, utilisez cette équation de la droite pour retrouver le chiffre d'affaires prévisionnel des trimestres 13, 14, 15, 16 sans prendre en considération l'effet de la saisonnalité. Donc l'effet de la saisonnalité. Et finalement, il faut appliquer le coefficient de la saisonnalité au chiffre d'affaires prévisionnel trouvé. Autrement dit, il faut trouver déjà le coefficient de la saisonnalité avant de déterminer le chiffre d'affaires prévisionnel. Donc, la première question à laquelle on va essayer d'apporter des éléments de réponse, donc ça va être pour cette série de données, la série de données, donc le chiffre d'affaires trimestriel ديال. À votre avis, quelle est la méthode que devra-t-on utiliser? Est-ce la méthode de tendance linéaire ou bien la méthode de tendance exponentielle? Donc, هنا كنا déjà شفنا هذه المسألة هذه ملي تريتينا les questions du cours. قلنا بان la méthode de tendance linéaire كنستعملوها ملي كيكون chiffre d'affaires كيتزاد une valeur soi-disant constante, sensiblement constante. Par contre, la méthode de tendance exponentielle كنخدموها ملي كيكون le taux de croissance cette fois-ci اللي هو sensiblement constant. Donc, qu'est-ce qu'on doit faire? On doit tout d'abord يعني calculer داك la différence بين n-1 par rapport à n-2 et puis calculer la différence entre n et n-1. Donc, qu'est-ce qu'on a fait? Donc, on a fait 1139 moins 1001. Donc, ça nous a donné 138. Et puis, 1266 moins 1139, ça nous a donné 127. Donc, هادي, qu'est-ce qu'on a fait? On a calculé بشحال تزاد le chiffre d'affaires. Donc, la valeur, بشحال تزاد. Et puis, par la suite, qu'est-ce qu'on va faire? Il faut traduire cette valeur en taux de croissance. Donc cette fois-ci, à 13,79. ومن بعد عندنا le taux de croissance من n moins 1 n, donc 11,15. Bref, كما كتشوفوا بان هنايا plus ou moins, que ce soit en valeur ou bien que ce soit en termes de taux de croissance, pratiquement يعني بشحال تزاد chiffre d'affaires تزاد une valeur ولا un taux de croissance اللي هو soi-disant constant. Donc ملي كنكونوا كنخدموا في des données يعني 3 سنين عامين, c'est très difficile, حتى 4 سنين, c'est très difficile de tirer داك la tendance. Donc c'est pour cette raison هنا الجواب على هذا السؤال ما يمكنناش نجاوبوا على هذا السؤال, que ce soit en termes de valeur ou bien en termes de taux de croissance. Que ce soit استعملنا la méthode de tendance linéaire ou bien la méthode de tendance exponentielle, et ben finalement يعني ما يمكنناش نجاوبوا على هاد المساله، لان المعطيات اللي عندنا معطيات اللي هي قليله، وما غاديش نقدروا من خلال دوك المعطيات اننا نخرجوا la tendance, d'accord? Donc يعني هنا السؤال الاولاني كيبقى سؤال اللي الجواب على هذا السؤال كيبقى جواب مفتوح، و l'objectif يعني من هذا السؤال هو باش نعرفوا le stagiaire واش plus ou moins ولا l'étudiant واش plus ou moins كي maîtriser donc المفهوم ديال la tendance linéaire ولا la tendance exponentielle. Donc on va passer rapidement à la deuxième question. Donc on avait posé cette question en utilisant la méthode de tendance linéaire. Donc, on a tranché cette fois-ci, donc on va utiliser la méthode de tendance linéaire. Donc, qu'est-ce qu'on doit faire? On doit déterminer l'équation de la droite pour prévoir le chiffre d'affaires prévisionnel selon la méthode des moindres carrés. Alors, déjà شفنا جميع هاد la méthode des moindres carrés, donc اللي ما متمكنش من هاد la méthode هادي يرجع الفيديوهات سبقنا طرحناها باش يزيد يتمكن منها. Donc l'idée principale، عندنا هاد la série ديال les données. Donc بالنسبه لنا نعتبروا trimestre donc x i و chiffre d'affaires y i، وقلنا بان A باش كنلقاو القيمه ديال A فحنا كنديروا ال covariance ديال x i y i على ال variance ديال x i. Donc il faut dresser ce tableau donc pour pouvoir calculer يعني la valeur ديال A. Une fois on va trouver donc la valeur ديال A, on peut par conséquent calculer la valeur de B. Donc هنا عندنا les valeurs ديال XI, trimestre 1, 2, 3 حتى trimestre 12، ال total ديالهم 78. اذا قسمنا هنايا 78 قسمناها على 12 كتعطينا x barre كتساوي 6.5، يعني la moyenne ديال x 6.5. La même chose بالنسبه ل y i، اذا جمعنا ال total ديال les chiffres d'affaires يعطينا 3406، قسمناهم على 12 غادي يعطينا y barre donc 2000, pardon, 283.83. Parfait. Donc maintenant, on va passer au calcul de quoi? On va passer au calcul ديال A. Donc باش la formule باش نحسبوا A، فاحنا كنحسبوا x i ناقص x barre في y i ناقص y barre على x i moins x barre à la puissance 2, d'accord? Autrement dit، كان هنا راه كنحسبوا خلاص la somme، راه نسيت هنا ما زيدتش واحد هنا la somme وهنا عندنا la somme. Donc يعني هنا tout d'abord باش نحسبوا هاد A، يعني كنحسبوا x i moins x barre وكنحسبوا y i ناقص y barre. Donc هنا غنديرو 1 ناقص 6.5 هي ناقص 5.5، 2 ناقص 6.5 هي ناقص 4.5, et ainsi de suite. هنا تاكدوا اذا جمعتوا ال total خصو يعطيكم zéro، اذا عطاكم اكثر من zéro صافي راه خطيتو الحساب هنا. La même chose بالنسبه ل y i ناقص y barre, donc la même chose. Donc غناخذوا le chiffre d'affaires 215 ناقص 283.83 كتعطينا ناقص 68.83. Par exemple هنا 320 ناقص 283.83 كتعطينا 37.17. المجموع ديال هاد la série كيعطينا صفر. Par la suite, qu'est-ce qu'on fait? كنضربو x i ناقص x barre في y i ناقص y barre، يعني كنضربو ناقص 5.5 في ناقص 68.83 كيعطينا هذا الرقم، ناقص 4.5 مضروب في ناقص 48.83 كيعطينا هذا الرقم. كنبقاو نحسبو هادشي كامل ومن بعد كنجمعو ال total ديالو كيعطينا 1494. Par la suite كناخدو هاد la valeur x i ناقص x barre وكنطلعوها أس 2، donc ناقص 5.5 أس 2 هي 30.25، ناقص 4.5 أس 2 هي 20.25. كنجمعو ال total ديالهم كيعطينا 143. Donc A كتساوي هاد la formule. Autrement dit، شنو كتساوي A؟ كتساوي 1494 تقسيم 143، donc كتعطينا A كتساوي 10.45. ملي كنلقاو A، B كترجع سهله. Donc y barre 283.3 ناقص A اللي هي 10.45 كنضربوها في x barre اللي هي 6.5، donc B كيعطينا كتساوي 215.92. ومن هنا يمكننا نقولوا بان l'équation de la droite y شنو كتساوي؟ كتساوي 10.45 x زائد 215.92. Voilà. Donc احنا جاوبنا على السؤال رقم 2. On va passer rapidement la question numéro 3. Utilisez cette équation de la droite pour retrouver le chiffre d'affaires prévisionnel des trimestres 13, 14, 15, 16 sans prendre en considération l'effet de la saisonnalité. Donc qu'est-ce qu'on va faire? On va faire l'application directe de cette équation de la droite qu'on a retrouvée ensemble. Donc on va remplacer x هنايا par 13. Donc غادي نديرو 10.45 مضروبه في 13 زائد 215.92 غادي تعطينا 351.74. La même chose, on va faire pour 14. Donc غادي نديرو 14 مضروبه في 10.45 زائد 215.92, par la suite 15 et par la suite 16. Donc 16 مضروبه في 10.45 زائد 215.92 غادي تعطينا 383.009. On va passer donc la question numéro 4 et dans laquelle on va essayer donc d'appliquer le coefficient de la saisonnalité. Mais tout d'abord, il faut calculer le coefficient de saisonnalité. Le total du chiffre d'affaires كما شفتوا معايا 3406. Voilà, 3406. Donc qu'est-ce qu'on a fait? كل trimestre ديال 3 سنين, donc جمعنا ال chiffre d'affaires ديال كل trimestre. هاد 709 كيفاش حصلنا عليها؟ خدينا 215 زائد 234 زائد 260, et puis par la suite trimestre الثاني, donc خدينا 235 زائد 266 زائد 301, جمعنا ال total ديالهم ومن بعد قسمنا 709 على 3406 عطانا هاد le pourcentage, d'accord? La même chose, donc هنايا 802 غادي نقسموها على 3406 و 944 نقسموها على 3406 و 951 نقسموها على 3406 باش تعطينا 27.92, هنا 27.72, هنا 23.55, هنا 20.82. Donc كاينه هاد الطريقه هذه, ال coefficient saisonnalité كما شفنا جميع ممكن نعبروا عليه بال pourcentage, mais كي ممكن نعبروا عليه كذلك بهاد الطريقه هذه, بهاد ال coefficient. Comment on va faire? غادي نقسموا 3406 على 4 غادي يعطينا un chiffre ومن بعد هاد 709 نقسموها على هاد x غادي يعطينا 0.83. 802 غادي نقسموها على هاد x غادي تعطينا 0.94. 944 نقسموها على x غادي تعطينا 1.11 و 951 نقسموها على x غادي تعطينا 1.12. هنا باش نكونتروليو بان الجواب ديالنا راه صحيح خصو يعطينا 100%, وهنا باش نكونتروليو بان الجواب ديالنا راه صحيح خصو يعطينا 4. علاش 4؟ اللي عندنا 4 ديال les trimestres, حنا خدامين par trimestre. Donc ملي كنلقاو هادشي هذا كامل, qu'est-ce qu'on va faire? غناخدو هاد le chiffre d'affaires اللي لقيناه هنايا sans prendre en considération l'effet de la saisonnalité et on va appliquer هاد ال coefficient de saisonnalité. غناخدو 351.74 نضربوها في 0.83 غادي تعطينا 292.88. Par la suite 362.19 نضربوها في 0.94 غتعطينا 341.13. Par la suite 372.64 نضربوها في 1.11 غتعطينا 413.12. Et finalement 383.09 غادي نضربوها في 1.12 غادي تعطينا 427.85. وبهذه الطريقه هذه غادي نكونوا جاوبنا على اربعه ديال الاسئله مع هاد l'étude de cas. وكما كنت قلت لكم سابقا بان هاد les questions, ce sont des questions niveau 1 ولا يعني niveau, c'est facile. خصكم ضروري تميتريزيوهم باش تقدروا انكم دوزوا à l'aise الامتحانات, plus exactement l'examen ديال fin de formation. دابا غادي ندوزو un autre niveau اللي normalement les stagiaires ديال التكوين المهني ما كيشوفوش, ولكن c'est pas grave, ممكن انكم يعني تزيدوا تاخذوا هاد المعرفه. وغادي نشوفوا la moyenne, غادي نشوفوا جميع la moyenne mobile centrée. كنا déjà طرحنا السؤال شنو هي la moyenne ولا شنو هي l'utilité ديال la moyenne mobile centrée ولا les moyennes mobiles centrées في les questions du cours. كنا جاوبنا على داك السؤال. دابا غادي نشوفوا l'application ديال هاد les moyennes mobiles centrées و l'utilité réellement. يعني ملي كنا قلنا وجاوبنا على داك السؤال quelle est l'utilité ديال les moyennes mobiles centrées, قلنا بان ça nous permet de faire quoi? Ça nous permet de gommer la saisonnalité. On va voir ça يعني au niveau pratique, comment ça gomme هاد les moyennes mobiles centrées. هاد l'effet de la saisonnalité. Donc rapidement, on va passer à la première question. On va essayer d'y apporter des éléments de réponse. Donc calculer les moyens mobiles centrés. Alors كنا déjà يعني درنا juste un rappel par rapport à les deux questions اللي شفناهم جميع في question du cours. Quelle est l'utilité de l'utilisation des moyens mobiles centrés? كنا قلنا بأن l'utilisation des moyens mobiles centrés permet d'effacer les variations saisonnières et donc de lisser la série des ventes préalablement à la détermination de la tendance. Donc كنستعملوا هاد les moyens mobiles centrés باش نتيريو les tendances وباش نكوريجيو les tendances saisonnières. Alors الطريقه ديال les calculs, هاد la série ديال les données راها déjà عندنا, donc les trimestres من 1 حتى 12 ب chiffre d'affaires. اول حاجه غادي نحسبوا les moyens mobiles non centrés. هنا ما ننساوش واحد المساله باننا خدامين على les prévisions trimestrielles وبان العام un an كيساوي 4 ديال les trimestres. Donc ملي كنقولوا عام كيساوي 4 ديال les trimestres, ça veut dire quoi? بان حنايا كيفاش غادي نحسبوا les moyens mobiles non centrés? غنحسبوهم على 4. Ça veut dire quoi? هاد 250.25 شنو كتساوي؟ راها كتساوي 215 زائد 235 زائد 271 زائد 280 كنقسموها على 4 كتعطينا 250.25. 255 شنو كتساوي؟ ما كنبداوش من واحد، كنرجعوا بربعة. Ça veut dire غناخذوا 234 زائد 280 زائد 271 زائد 235 وغادي نقسمو على 4. Par la suite, غندوزو trimestre السادس, la moyenne mobile non centrée numéro 3. Donc 262.75 شنو كتساوي؟ كتساوي 260, pardon, 266 زائد 234 زائد 280 زائد 271 وغادي نقسموها على 4 وغادي نبقاو ماشيين، يعني كنجليسيو بربعة، كل مرة كنزيدو 4 حتى كنوصلوا trimestre رقم 12. هاد 316.5 شنو كتساوي؟ كتساوي 350 زائد 355 زائد 301 زائد 300 زائد 260 كنقسموها على 4، donc كتعطينا 316.5. هنايا شنو حسبنا؟ حسبنا les moyens mobiles non centrés، غير les moyens mobiles، يعني كنزيدو بربعه. يعني هنايا في ال trimestre الرابع خدينا باش نحسبوا la moyenne ديال هاد الربعه ديال les trimestres، donc تبازينا على هاد الربعه ديال les trimestres. زدنا ال trimestre اللي موراه خدينا غير les 4 derniers trimestres، زدنا ال trimestre اللي موراه خدينا غير les 4 derniers trimestres, et ainsi de suite. Mais في la moyenne mobile centrée, qu'est-ce qu'on va faire? بحكم déjà حنا عندنا اربعه les trimestres, donc les données باش ما عندناش les données ديال الاعوام اللي فاتت، donc ملي غادي نبداو la moyenne mobile centrée ديالنا غنبداوها من ال trimestre الثالث. Voilà, donc غادي نخليو واحد وغادي نخليو جوج بحكم ان ما عندناش معطيات. وهاد 252 كيفاش غادي نحسبوها؟ غادي ناخذ 250.25 زائد 255 مقسومه على جوج، donc هادي زائد هادي مقسومه على جوج كتعطينا هاد le chiffre هدايا. Par la suite, باش نحسبوا 258.87, donc عندنا 262.75 زائد 255 ونقسموها على جوج غادي تعطينا هاد la moyenne mobile. كنبقاو غاديين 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 حتى للاخر، donc غادي نجمعوا 316.5 زائد, voilà, 309.25 ونقسموهم على جوج، الخارج ديالهم كيعطينا 312.87. هنا باش نرجعوا لداك la définition اللي قلناها هنايا بان l'utilisation des moyens mobiles centrés permet d'effacer les variations saisonnières et donc de lisser la série des ventes préalablement à la détermination de la tendance. باش نشوفوا هذه المساله, qu'est-ce que j'ai fait? خديت من trimestre 3 حتى trimestre 10 وحاولت représenter graphiquement l'évolution ديال chiffre d'affaires réellement constaté ou bien réalisé مع هاد les moyens mobiles centrés, et voilà le résultat. Donc série numéro 2 هي MMC, donc ال moyen mobile centré, série numéro 1 هي ال chiffre d'affaires. كما كتلاحظوا معايا هنا ال chiffre d'affaires راه كاينين les variations saisonnières، ماشيين هنا، نزلنا، طلعنا، عاوتاني نزلنا، عاوتاني طالعين، mais كما كتشوفوا معايا تقريبا راه مستقيم، راه en quelque sorte la moyenne mobile centrée راه بحال اللي دايرين هنايا l'équation de la droite، بحال عندنا هنا واحد المستقيم. En réalité راه ماشي مستقيم، تقريبا راه بحال عندنا مستقيم. Donc هنا هذه l'utilité ديال l'utilisation des moyens mobiles centrés, donc principalement c'est pour effacer les variations saisonnières et donc de lisser la série des ventes préalablement à la détermination de la tendance. يعني هنايا هذا l'objectif، كنحيدوا داك les variations saisonnières. وهنا بهذه الطريقه هذه غادي تقولوا لي وفين هي la saisonnalité? On va passer à la deuxième question, pardon, la troisième question. غادي نشوفوا كيفاش بهاد الطريقة هذه ممكن نخرجوا بطريقة واحدة اخرى le coefficient de saisonnalité. Donc la deuxième question, trouver l'équation de la droite d'ajustement à partir des moyens mobiles. تقريبا غناخذوا هنا بحكم حنا بادين غير من trimestre 3 trimestre 10، donc غناخذوا 3 حتى 10، وغادي ناخذوا هادوما هي ال série ديال y i، وهذه من 3 حتى 10 هي x i. Voilà، 3 حتى 10 x i، y i 252، les moyennes mobiles centrées اللي لقيناهم. طبعا هنا غادي نجمعوا، نقسموا على 10، ما غاديش نقسموا على 52. Pardon، هنا عندنا 8، 1، 2، 3، 4، 5، 6، 7، 8، نقسموا على 8. 52 على 8 غتعطينا 6.5 و 2260.87 اللي هي المجموع ديال هاد les chiffres d'affaires. Donc كتعطينا 200، قسمنا على 8 كتعطينا 282.61. هنايا كما قلت لكم قبيلاتي c'est la somme، نسيت ما زدتش هنايا. Donc غادي نلقاو القيمة ديال a، راه شفناها كيفاش كنحسبوا هذه القيمة ديال a. Donc a لقيناها كتساوي 8.81، وملي كنلقاو a، b كترجع سهله، b كتساوي 225.36. Donc y هنا l'équation de la droite كتساوي 8.81 x زائد 225.36. La question numéro 3, calculer les rapports de tendance. هنا شنو درنا؟ خدينا ال chiffre d'affaires réellement اللي لقيناه، اللي كاين، اللي هو constaté 215، 235. هاد le chiffre d'affaires راه معطينا في les données، voilà. Par la suite, qu'est-ce qu'on a fait؟ On a calculé un chiffre d'affaires ajusté. شنو المعنى ديال chiffre d'affaires ajusté؟ خدمنا هاد l'équation de la droite، هاد y كتساوي 8.81 x زائد 225.36، باش نلقاو هاد le chiffre d'affaires ajusté. Donc par exemple هنا ضربنا 8.81 في 1 زائد 225.63، عطاتنا 234.17. Par exemple بالنسبة لل trimestre 7، qu'est-ce qu'on a fait باش نلقاو 287.01؟ Donc درنا 8.81 ضربناها في 7 زائد 225.36، عطاتنا هاد le chiffre d'affaires ajusté. من بعد باش نلقاو ال rapport de tendance، qu'est-ce qu'on a fait؟ Eh bien tout simplement قسمنا 215 على 234.17، عطاتنا 0.92. 235 على 242.97 عطاتنا 0.97. 271 على 251.78 عطاتنا 1.08. وبقينا كنحسبوا هاد les éléments هادوما كاملين. ومن بعد باش نجاوبوا على السؤال رقم 4، tirer les coefficients de saisonnalité des rapports de la tendance، bah tout simplement بحال اللي درنا في الطريقة الاولانية اللي شفناها، جمعنا ال trimestre الاولاني 0.92 ديال العام n-2 زائد ال trimestre الاولاني ديال n-1 زائد ال trimestre الاولاني ديال n، وقسمناهم على 3، عطاونا 0.88. T2 donc 0.97، زدنا عليه 0.96، زدنا عليه 0.96 ديال ال trimestre الثاني ديال العام n، donc قسمناهم على 3، عطاونا 0.96. 1.10، donc خدينا 1.08 ديال ال trimestre الثالث ديال n-2 زائد 1.11 ديال ال trimestre الثالث ديال n-1 زائد 1.10 ديال ال trimestre الثالث ديال n، قسمنا على 3، عطاتنا 1.10. Et finalement 1.07، خدينا 1.07 زائد 1.09 زائد 1.06، قسمناهم على 3، عطاونا 1.07. بهذه الطريقة غادي نكونوا لقينا ال chiffre، ال coefficient de saisonnalité. Donc شنو بقى لنا؟ التطبيق المباشر. غادي ناخذ ال chiffre d'affaires non ajusté، يعني هذا ال chiffre d'affaires non ajusté كيفاش لقيناه؟ لقيناه من هاد l'équation de droite، y كتساوي 8.81 x زائد 225.36، ضربناها في 13، عطاتنا هاد ال chiffre d'affaires non ajusté. Par la suite هاد 339.86 غنضربوها في ال coefficient de saisonnalité، غتعطينا 299.11. La même chose هنايا 348.67 ضربناها في coefficient de saisonnalité، عطانا 335.14، et ainsi de suite. Donc حتى trimestre رقم 16 هي ال trimestre رقم 4 ديال n-1. Donc خدينا هاد le chiffre d'affaires non ajusté اللي لقيناه بهاد l'équation de la droite، ضربناه في ال coefficient de saisonnalité 1.07 باش نلقاو هاد le chiffre d'affaires ajusté. Prévisionnel, bien évidemment. Donc بهذه الطريقة هذه اذا جمعنا ال total ديال يعني ديال هاد les deux chiffres d'affaires، ديال ال chiffre d'affaires prévisionnel ب la méthode الثانية ديال les moyens mobiles centrés مع chiffre d'affaires ب la méthode الاولانية اللي خدمنا بها، غادي نلقاو une petite différence. Mais كما قلت لكم، حنا هنايا كنخدموا ب les méthodes اللي هما كيسمحوا لنا اننا نحسبوا des prévisions. Donc ce qui nous importe, c'est de trouver un repère، داك le repère اللي غادي نخدموا عليه باش نحددوا l'objectif commercial. يعني واش صحيح ولا ماشي صحيح، peu importe، اذا كانوا des décalages ولا كانوا des différences اللي هما يعني صغار، ça pose pas de problème. Mais مع الوقت هنا ال département commercial يعني كيرودي كما كنقولوا هاد les calculs هادو مايا، ويعني les prévisions كيكونوا soi-disant يعني proches de la réalité. Mais bref، هاد المسالة كتبقى بعض المرات كن souligner عليها، كتبقى مسالة اللي هي نظريه، لان par exemple les prévisions اللي داروا في 2019، حتى واحد par exemple حتى واحد ما كان راد كيفكر بان ممكن في 2020 غادي نوقفوا شهرين ولا غادي نوقفوا 3 شهور. يعني les prévisions داروا بواحد الطريقة عاديه. Mais c'est bon، كما حنا كنشوفوا في هاد la méthode ولا في هاد la démarche budgétaire، راه كيداروا des ajustements, d'accord? Donc c'est ce qu'on va voir par la suite في les autres vidéos اللي غادي نلونسيهم. يعني واخا les prévisions ما صدقوش، كيداروا de l'autre partie ولا de l'autre côté كيداروا des ajustements باش يمكننا نستمروا. Donc هذا فيما يخص هذا الفيديو. اذا كان عندكم شي سؤال ولا شي حاجة ما واضحاش، خليوها لي في les commentaires، غادي نحاول ان شاء الله بحول الله انني نجاوبكم عليها. ونتمنى انكم تكونوا استفدتوا معايا بزاف، ومن هنا الفيديو القادم نتمنى نلقاكم الف الف خير.